Horas bangso Batak. Dalihan Na Tolu, manat mardongan tubu, somba marhulahula, jala elek marboru. Na paduahon somba marhulahula. Angka ise ma horong ni hulahula tarsingot tu Dalihan Na Tolu? Adong pigapiga na laho sipatorangonnami tarsingot tu horong ni hulahula dohot tulang. Na parjolo hulahula, na paduahon tulang, na patoluhon bona tulang, na paopathon bona ni ari, na palimahon tulang rorobot, na paonomhon tulang mangihut, na papituhon hulahula na marhaha maranggi, na pasiahon hulahula naposo, na pasampuluhon hulahula simanjungkot. Artina adong 10 horong ni hulahula na gabe jotjot ro manang tagokkon di angka ulaonta, baik itu ulaon saur matua, habot ni roha, sari matua, suang songon i nang di ulaon las ni roha. Asa tamba parbinotoanmuna, unang jo skip hamu, jala mangido hami simpan hamu video on gabe referensi, gabe panduan ma on tu hamu saluhutna, tarlumobi di angka sundut na umposo di na laho marsiajar tarsingot tu paradaton, tarlumobi di angka ruhut hulahula dohot tulang. Ise do hulahula? Hulahula samarga ma i dohot marga ni inanta na nialap. Jadi molo nialap boru Hutagalung, sude ma marga Hutagalung gabe hulahula. Alai ndang terbatas sian i. Adong do songon rimpunan ni manang parsadaan ni marga Hutagalung tu ginjang. Angka ise ma i? Adong Siopat Pisoran didok, manang Guru Mangaloksa nangkok tu ginjang. Jadi molo di hami hulahula asing ni marga Hutagalung, adong dope marga Hutabarat, marga Panggabean, marga Lumban Tobing, marga Hutapea Partarutung, suang songon i nang di ompung marga Hasibuan. Boasa ingkon patorangonnami? Alana molo di tano parserahan manang di tano pangarantoan, ndang piga dapot sada marga isarana marga Hutagalung di daerah Kalimantan an. Alani do dibaen ma parsadaan ni angka hulahula i, asing ni marga Hutagalung, Siopat Pisoran manang Guru Mangaloksa. I ma horong ni hulahula na gabe hulahula niba angka marga na sarumpun. Na paduahon tulang. Ise do tulang? Tulang i ma na samarga dohot inong niba. Jadi molo didokkon tulang berarti iboto ni inong niba. Molo inong niba marga Aritonang, berarti sude do marga Aritonang na gabe hulahula, manang na gabe tulang niba. Aritonang Ompusunggu, Aritonang Rajagukguk, dohot Aritonang Simaremare. I ma na gabe tulang di angka ulaonnami, baik di ulaon las ni roha, nang pe di ulaon habot ni roha. Na patoluhon, i ma bona tulang. Bona tulang i ma ompung boru niba. Ompung boru niba on i ma na manobuhon inong ni bapak niba. Jadi molo di hami bona tulang nami, inong ni among nami marga Lumban Raja Nainggolan. Berarti sude marga Lumban Raja dohot sude marga Nainggolan tamba di marga Siregar gabe tulang ma di hami. Bona tulang ma di hami, santabi. Diralat, gabe bona tulang ma di hami. I ma tulang ni among niba. Ya, tulang ni among ma i na gabe bona tulang. Na mangihut bona ni ari. Ise do bona ni ari? Inong ni ompung doli niba. I ma bona ni ari. Berarti nunga sundut paopathon ma on. Nangkin hulahula, tulang, bona tulang, saonari bona ni ari. Bona ni ari nami di parngoluan on, di paradaton na hupadalan hami saonari, marga Gultom ma. Marga Gultom ma tulang ni ompung dolingku. Marga Gultom ma tulang ni ompung doli nami. I ma na gabe bona ni ari. Opat sundut ma. Hulahula nangkin, i ma samarga dohot na nialap, inanta na nialap. Tulang, i ma samarga dohot marga ni inong niba. Bona ni ari samarga dohot ompung boru niba. Bona tulang samarga dohot ompung boru niba. Bona ni ari samarga dohot inong ni ompung doli niba. Berarti opat sundut. Na mangihut tulang rorobot. Tulang rorobot ada dua versi, ada yang bilang tulang ni inanta, ada yang bilang tulang ni omak niba. Kita tidak perdebatkan. Alai na pasti adong dua penjelasan, tulang ni omak niba manang tulang ni inanta na nialap. Songon i nang di tulang mangihut, adong na mandok tulang mangihut i, i ma tulang na nialap niba. Adong mandok tulang mangihut i ma tulang ni omak niba. Jadi penjelasan ni di asing na asing ma tabahas, alai na pasti tulang rorobot i adong dua versi, songon i nang tulang mangihut. Yang kedelapan, hulahula na marhahamaranggi. Molo didokkon hulahula na marhahamaranggi, i ma hulahula ni anggi niba manang hulahula ni hahadoli niba, abang niba. Contohna, dua ma abang niba, dua ma anggi niba, berarti opat ma na gabe hulahula na marhahamaranggi. Isarana songon hami, dua ma hulahula na marhahamaranggi, sada hulahula ni abang nami, sada ma hulahula ni anggi nami. Marga Nababan i ma haha nami mangalap boru Nababan, dung i marga Sidabutar, anggi nami mangalap boru Sidabutar. Hulahula naposo, molo didokkon hulahula naposo, i ma hulahula ni anak niba naung marhasohotan. Jadi hulahula naposo i ma hulahula anak niba naung marhasohotan. Aha muse penjelasan hulahula simanjungkot on? Hulahula simanjungkot i ma hulahula ni pahompu niba baoa. I ma hulahula simanjungkot. Songon i ma na boi patorang hami, adong 10 nangkin, hulahula, tulang, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, tulang mangihut, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, suang songon i nang hulahula simanjungkot. Mauliate ma, anggiat tamba parbinotoan. Horas.